Senqaba. Another Nash production. Tendele. Ayeza matendele nakayana. Ayeza matendele. Tendele. Ayeza matendele nakayana. A team of action, a team so fine, a team of crusade with the hearts that shine. Uzuva lo mfana. A team of everyone, united we stand. A team of the nation, hand in hand. Itimu yezwe lonke, we are proud to say. 100 years of achievement with the skills so bright. 100 years of adventure, shining with delight. 100 years of balancing with the moves so neat. 100 years of conquest with the victories so great. Yes, 100 years of deed with the hearts that beat. A century of effort with the exploits so bold. A century of feasts with the stories to be told. A century of somersaults with the flips so high. A century of tour de force reaching for the sky. A century of adventure with the triumphs so sweet. Yes, 100 years of showcasing soccer skills so great. I talk of Amahlolanyama. I talk of inkunzi emnyama. I talk of ithimu yezwe lonke. I talk of iChilamoya. I talk of uMantengwane. Ngikhuluma ngeHighlanders. IBarcelona siyinqaba. Ibhoso ibhoso ngenkani ongafuniyo kayekele. Nkunzi emnyama yakoBulawayo empondo zimakhekhenene. Sizigqaja siziqhenye ngayo ebhonga kutshotshoba lezinye zitshotshoba lokwezimbuzi zibona ikhanke emangweni shaya shaya mzaco omnyama ongakhethi imhlobo nahlanga sakufa. Okwenzayo. Nkunzi emnyama uyinqaba bathe gwaqa bathi nhlo bahlahla amehlo enkundleni babuka wena qwaqwaza maqwaqwaza wena owafohla bekunxibele. Emagume. Basala bethithibele beqhwebana beququbele benqenqa inkundla benqekuza amakhanda bebuzana. Ubhosolo. Bathi fohle kanjani baceba amacebo bathi kayibulawe kanti ayisozibulawe sebezithezela olulenkume sebeyinyathele emsileni imamba bazokhela amalahle ekhanda bathwele amagabha avuzayo babona khona kanye okobona ingidi ithwele ilahle badla imbuya ngothi le nyama bayidlela oluthini usubachaya ubacoce siyinqaba. Ibhoso ibhoso ngenkani ongafuniyo kayekele ichila moya isazobachila umoya shaya shaya mahlolanyama cry khala Mantengwane. Babethi ungagiya ufike phi nyoni emnyama namuhla usugiza ubahlala emakhanda ukhale kuze kuse bedane bedangale beququbale beswabe bechochobale wena usalugiya uqolotsha sinqaba. Ibhoso ibhoso nginkani ongafuniyo kayekele nyoni emnyama umazigqaja umagiya behlabeke owagiya wakhala kwabobotheka wonke umuntu cry khala Mantengwane wena ondiza kuhlabeke ohelwane kudana omzwazwa ngisho lo ngqungqulu umaqhuzu uyakukhothamela siyinqaba ngenkani siyinqaba.